memperolok-olokkan agama Allah Subhanahu wa taala. Orang yang seperti ini, walaupun dia bergaulnya dengan manusia baik, muamalahnya dengan manusia baik, tetapi dia tidak beribadah kepada Allah, dia melecehkan agama Allah, dia bagaimana akan dikatakan berakhlak orang yang diberikan nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala, kemudian dia tidak beribadah kepada zat yang memberikan nikmat kepadanya, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Bahkan dia mungkin melecehkan dan memperolok-olokkan agama Allah Subhanahu wa taala. Orang yang seperti ini, walaupun dia bergaulnya dengan manusia baik, muamalahnya dengan manusia baik, tetapi dia tidak beribadah kepada Allah, dia melecehkan agama Allah, dia mengolok-olok agama Allah, maka orang seperti ini adalah orang yang tidak memiliki akhlak. وليست الأخلاق في الإسلام أمرا نفعيا يقدمه المرء لمنافع دنيوية يريدها أو مصالح يطمع في نيلها، وإنما الأخلاق في الإسلام عبادة وقربة يتقرب بها المسلم إلى الله تبارك وتعالى، حيث إن الله جل وعلا أمره بذلك ورتب على ذلك الثواب الجزيل والأجر العظيم. وقد مر معنا قول نبينا صلى الله عليه وسلم عندما سئل عن أكثر ما يدخل به الناس الجنة قال تقوى الله وحسن الخلق، وقال أقربكم مني منزلة يوم القيامة أحسنكم خلقا. فالمسلم عندما يقوم بهذه الأخلاق والآداب يقدمها قربة لله، إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا، بخلاف غير المسلم فإنه قد يأتي بأخلاق جميلة وآداب حسنة ومعاملات طيبة، لكنه لا يرجو بها شيئا عند الله، وحده في هذه الأخلاق مصالح دنيوية، إما ذكر يرجوه أو شهرة يطمع فيها أو باصطلاحنا المعاصر أصوات يجمعها أو غير ذلك من المقاصد التي تكون من كثير من الناس بما يقدمونه من أخلاق. وينبغي أن يعلم أن الخلق إنما يكون نافعا للعبد عند الله إذا أراد به الدار الآخرة، إذا أراد به الدار الآخرة ورجى به ثواب الله سبحانه وتعالى، وعده في جملة قربه التي يتقرب بها إلى الله سبحانه وتعالى. Kemudian beliau menyebutkan bahwasanya akhlak di dalam Islam bukanlah perkara yang dia berkaitan dengan manfaat dunia. Orang bermuamalah dengan orang lain dengan muamalah atau pergaulan yang baik atau dengan akhlak yang baik dengan maksud maslahat dunia atau dengan maslahat yang dia menginginkannya atau dia tamak dengannya. Akan tetapi akhlak di dalam Islam adalah ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang seseorang mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala dengan akhlak tersebut yang dia ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan juga akhlak yang mulia di dalam Islam diyakini oleh seorang muslim adalah ibadah yang dia mendatangkan pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan telah lalu kita sebutkan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika beliau ditanya tentang apakah yang paling banyak menjadikan seseorang masuk ke dalam surga, beliau menyebutkan yaitu takwa kepada Allah Subhanahu wa taala dan akhlak yang mulia atau akhlak yang baik. Dan juga beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan bahwasanya orang yang paling terdekat dari kalian denganku kedudukannya di hari kiamat adalah orang yang paling baik akhlaknya. Oleh karena itu seorang muslim ketika dia berakhlak
dia tidak berakhlak dengan maksud hal-hal dunia. Dia tidak berakhlak dengan maksud untuk mendapatkan sesuatu dari perkara-perkara dunia. Bahkan seperti yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala, bahwasanya mereka tidak memaksudkan dari amal soleh tersebut balasan, kecuali balasan dari Allah Subhanahu wa taala. Berbeda dengan orang-orang yang bukan muslim. Kalau orang-orang yang bukan muslim atau non-muslim, dia memiliki muamalah atau akhlak yang tampak mulia pada zahirnya, maka dia tidak muncul dari hatinya yang dia maksudkan untuk mencari pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi yang mereka lakukan dari akhlak yang mulia yang tampak tersebut adalah manfaat-manfaat dunia, baik yang berkaitan dengan ketenaran, orang itu bermuamalah dengan muamalah yang baik supaya dia masyhur, tenar di tengah manusia bahwa dia orang yang berakhlak yang baik, atau dia menginginkan harta benda dari dunia, atau dia ingin maslahat-maslahat yang lainnya. Oleh karena itu seorang muslim seharusnya ketika dia berakhlak yang mulia, hendaklah akhlak yang mulia tersebut muncul dari dirinya karena keyakinan bahwasanya akhlak ini adalah ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, yang mendekatkan seseorang kepada Allah Subhanahu wa taala, dan dia tidak mengharapkan dari akhlak yang mulia yang dia lakukan tersebut melainkan balasan di negeri akhirat kelak. قال الله تعالى في بيان ما يكون به العمل مشكورا عند الله مثابا عليه صاحبه يوم لقاء الله، قال عز وجل: ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. ولهذا ينبغي على المسلم ألا يغتر بما يوجد لدى بعض أو عدد من الكفار من أخلاق وآداب، لا يغتر بذلك. وإذا أراد أن ينظر إلى الأخلاق ويتعلم الأخلاق لا ينظر إلى أولئك، لأن هذه الأخلاق إن مات الواحد منهم على كفره بالله سبحانه وتعالى لا تنفعه عند الله، ولا يجد عليها ثوابا يوم يلقى الله، بل إذا مات انتهت. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. ولهذا جاء في صحيح مسلم أن عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها سألت النبي صلى الله عليه وسلم، قالت: ابن جدعان الذي هو عبد الله، قالت: ابن جدعان كان يصل الرحم ويكرم الضيف، أينفعه ذلك؟ كان يصل الرحم ويكرم الضيف، أينفعه ذلك؟ قال: لا ينفعه، لأنه ما قال يوما رب اغفر لي خطيئتي يوم الدين. وقوله عليه الصلاة والسلام ما قال يوما رب اغفر لي خطيئتي يوم الدين تنبيه إلى أن هذه الأخلاق والآداب إنما تنفع العبد إذا كان يؤمن بيوم الدين ويخاف من عقوبة الخطيئة في ذلك اليوم، فيتحلى بالأخلاق الفاضلة والآداب الكاملة راجيا ثواب الله، ويتجنب سيئها وقبيحها خوفا من عقاب الله. أما إذا كان يتحلى بهذه الأخلاق لا يرجو عليها شيئا عند الله، ويتجنب الأخلاق السيئة ليس خوفا من الله ولا خوفا من عقاب الله، وإنما لأمور دنيوية يرجوها، فإنه لا يجد على هذا أي شيء عند الله. نظير هذا ما رواه البزار أن عدي بن حاتم الطائي، وتدرون من هو حاتم الطائي؟ حاتم الطائي إذا ذكر الكرم ذكر، وهو مضرب مثل في الكرم، وإذا أرادوا مدح شخص في الكرم قالوا أكرم من حاتم الطائي لشهرته بالكرم. ومن يقرأ قصصه في كتب التاريخ يجد أمرا عجبا،
في كرمه وأخلاقه. فجاء في الحديث عند البزار وغيره، وهو حديث حسن، أن عدي بن حاتم الطائي سأل النبي صلى الله عليه وسلم عن والده، قال يكرم الضيف ويفعل ويفعل، ذكر من أخلاقه، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: ذاك رجل أراد شيئا فأدركه، أراد شيئا فأدركه، يعني لا ينفع عند الله، أراد شيئا في الدنيا فأدركه. قال يعني الذكر، يعني الذكر يعني الشهرة والسمعة والصيت، فأدركه. قال الناس: حاتم الطائي كريم. وتعلمون ما جاء في صحيح مسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أول من تسعر بهم النار يوم القيامة، وذكر ثلاثة منهم رجل أنفق المال ليقال جواد، فيقال له يوم القيامة وقد قيل في الدنيا هذا الكلام. فهذا كله مما يبين أن الأخلاق إنما تنفع العبد عندما تكون قربة يتقرب بها إلى الله سبحانه وتعالى ويرجو بها الثواب العظيم والأجر الجزيل يوم يلقى الله. Kemudian beliau menyebutkan bahwasanya seorang muslim ketika dia berakhlak dengan akhlak yang mulia, dia memaksudkan dengannya pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah Subhanahu wa taala menyebutkan di dalam Al-Qur'an yang dengannya tegak amal saleh yang dia akan diganjar oleh Allah Subhanahu wa taala dengan pahala di sisinya. Allah Subhanahu wa taala menyebutkan dalam Al-Qur'an yang artinya, dan barang siapa yang menginginkan akhirat atau pahala di akhirat dan dia berusaha untuk menuju kepada apa yang dia inginkan dan maksudkan tersebut, maka mereka itulah orang-orang yang usahanya itu akan diberikan, yaitu ganjaran oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berterima kasih terhadap apa yang dan akan membalas apa yang dia lakukan dari amal soleh dan kebaikan tersebut. Oleh karena itu seorang muslim tidak boleh tertipu dengan perilaku orang-orang non-muslim, perilaku orang-orang kafir yang tampak misalnya akhlak mereka mulia, muamalah mereka baik. Maka seorang muslim tidak boleh memandang kepada perilaku baik mereka yang tampak tersebut, karena dengan kekufuran yang ada pada diri mereka, di mana akhlak tersebut tidak muncul dari pribadi atau hati yang memaksudkan pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan seorang muslim tidak seperti itu. Dan apa yang mereka lakukan dan perilaku mereka yang tampak baik tersebut tidak akan bernilai di sisi Allah Subhanahu wa taala karena sebab kekafiran mereka. Oleh karena itu Allah Subhanahu wa taala menyebutkan di dalam Al-Qur'an yang artinya, dan kami melihat dan meneliti apa yang mereka perbuat orang-orang kafir tersebut, lalu kami jadikan artinya amal-amal yang tampak baik tersebut seperti debu yang berterbangan atau tidak bermanfaat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kemudian ada warid di dalam hadis di Sahih Muslim bahwasanya Aisyah Ummul Mukminin radhiyallahu taala anha pernah bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau mengatakan, Ibnu Jud'an dia menyambung silaturahmi, artinya melakukan akhlak yang mulia, dan juga dia memuliakan tamu. Apakah itu bermanfaat bagi dirinya? Artinya dia seorang yang kafir, apakah itu bermanfaat bagi dirinya kelak di akhirat? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, tidak bermanfaat bagi dirinya, karena dia tidak pernah mengatakan, yaitu berkata, ya Allah, ampunilah aku atau dosa-dosaku, yaitu pada hari pembalasan kelak. Artinya dia tidak melakukan hal tersebut. Ini menunjukkan bahwasanya dia melakukan hal tersebut
tidak karena Allah Subhanahu wa taala dan tidak dia memaksudkan pembalasan di hari kiamat kelak atau hari pembalasan kelak. Oleh karena itu, seorang mukmin hendaklah dia ketika berakhlak dengan akhlak yang mulia, hendaklah akhlak tersebut muncul karena keimanannya terhadap hari pembalasan kelak. Bahwasanya apa yang dia lakukan dari akhlak yang mulia tersebut